Bu cami bek, işte, tek duvarları tura edi, bina tura edi. Eski resimlerine baqıp, şoğa baqıp yapılayatır yavaş-yavaş. Ellinci yıllı bir kişi kelip bu resimlerni çıqarıp ketken eken. Şo resimlerine baqıp yapamız. Potolok ostayotsa dodelat v mечети. Еще остается сделать двор, забор закончить, постелить туда ковры и сделать отопление.